Рафаэль Сафин Тол ҡатындар һәм аяҡһыҙҙар бейеүе. Күргәнем бар минең Тол ҡатындар бейегәнен 45-тә Еңеү көнөндә. О, ул бейеү, ул дауыллы бейеү Күҙ алдымда минең бөгөн дә. Сәсерәп тора улар бейегәндә, Күктә түгел, залда ут яшен. Бейей улар берсә, көлә-көлә, Һыға-һыға берсә күҙ йәшен. Ел ямғырҙа талдар бөгөлә һығыла, Сайҡалыша йылға ярында. Талдар кеүек бөгөлә һығыла бейей Тол ҡатындар байрам залында. Күңелдәре ярты-йорто бәхет, Етем яҙмыш өсөн тулышҡан. Бейей улар арып йығылғанса, Ләғнәт уҡып, ҡанлы һуғышҡа. Күргәнем бар минең, Аяҡһыҙҙар бейегәнен, 45-тә, Еңеү көнөндә. О, ул бейеү, ул ажарлы бейеү, Күҙ алдымдан китмәй бөгөн дә. Матур баҫа белмәй улар, ләкин күр, уларҙа күпме ут яна. Йөҙҙәрендә шатлыҡ, күҙҙәрендә әле булһа нәфрәт һаҡлана. Ышанмайым, өҙөлөп ҡалған аяҡ онотолалыр яйлап тигәнгә. Йөрәк тетрәй туҡ туҡ һуғылғанға. Ағас аяҡ, ағас иҙәнгә. Туҡ, туҡ. Гүйә улар иҫкәртәләр фажиғәһен үткән һуғыштың. Туҡ, туҡ. Шулай раҫлай улар еңә барыу көсөн тормошта. Күргәнем бар, сығып киткәнем бар, ауыр һуйлап байрам залынан. Ах, күрмәһә мине шул бейеүҙе. Ах, күрмәһә мине яңынан.